Ирыстоны зӕхмӕ та бӕрӕгбон ӕрцыдис. Ацы бӕрӕгбон у ӕппӕтдунеон куклатӕ чи аразы мӕ куклаты театртимӕ чи архайы, йӕ уыцы адӕмы бӕрӕгбон. Мӕ канд уыдоны, куыд профессионалтӕ уыдоны бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ чи уарзы ацы хъуыддаг, Мӕ чи нӕ уарзы ацы куклатӕ, карджын адӕм дӕр уыцы куыстытӕм гӕсгӕ гыццыл сывӕллӕттӕ фестынц. Мах ацы равдыст ӕркаст цӕттӕ кӕнӕм, ме вдисӕм ӕхсӕзӕм хатт. Йӕ истори та уыдис афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ куклатимӕ чи архайы, уыдонӕн конгресс цыдис Германийы, Гамбурджы, ӕмӕ йӕ уым ирайнаг дӕсны Дживадӕ Зульфагариха Хӕуи уынаффӕ бахаста, цӕмӕй сын уа профессионалон бӕрӕгбон. 2000 ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт дуне дӕр кӕнынц, мах та йӕ иудзинады хъӕппӕрисӕй кӕнӕм 2010 азӕй рынмӕ. Ныридӕгӕн нӕ равдысткой хӕфтӕйы куыстимӕ бирӕты фӕнды бацархайын. Тынг цин кӕнӕм, Ирыстон бирӕ ӕрмдӕсны ӕмӕ курдиатджын адӕм кӕй ис, уый ӕмӕ нӕ равдысты архайын кӕй фӕфӕнды, уый ӕрбарвиты йӕ куысты къамтӕ. Ис нӕм сӕрмагонд къамис, иумӕйагӕй ӕрбадӕм ӕмӕ равзарӕм равдысты архайынаккаг чи у, ахӕм куыстыты. Ацы аз нӕ равдысты архайы 70 ӕрмдӕсныйы. Тынгыл кусы Азӕ йе мбӕлттимӕ Таутиаты ӕрмдӕсны ӕмӕ азӕй-азмӕ нӕ равдыст кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр архайджытӕ зис, хуыздӕрӕй-хуыздӕргӕнгӕ цӕуы. Ӕрбацыдысты нӕм Цӕгат Кавказы ацы дӕсниадимӕ чи кусы, ахӕм архайджытӕ ӕмӕ ӕвдисынц сӕ куыстытӕ. Тынг цымыдисаг сты, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕугӕ сты, бирӕ фӕрсыг сты тематикӕ. Диссаг у, мӕнӕ гыццыл миниатюрӕтӕй стыр адӕймаджы ас куклаты онг, ӕмӕ дзы ис алы сюжеттӕ, ис дзы цардӕй исчи ахӕм нывтӕ, ис дзы нӕ фольклоримӕ баст чи ис, уый Нарты кадджытимӕ чи ис, уыдон. Равдыстмӕ чи ӕрбацыдис, уыдонӕй алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи цӕуы, ахӕм тематикӕ. Ацы равдысты дӕн фыццаг хатт. Уымӕй размӕ ма уыдтӕн Мӕскуыйы, Питеры, фӕлӕ Ирыстоны дӕн фыццаг хатт ӕмӕ тынг ӕхсызгон у, нӕхи гыццыл Ирыстоны ахӕм равдыстытӕ кӕй уый тыххӕй. Куклаты аразын фӕстаг авд азы. Кусын ма институт управленийы дӕр. Фӕлӕ куклатӕм мӕ зӕрдӕ тынгдӕр райы ӕмӕ уыдоныл фылдӕр рӕстӕг ӕрвитын. Ацы равдыстмӕ ӕрбахастон дыууӕ кукла. Ай мӕ фыццаг кукла София ӕмӕ мӕ ног куыст Нарты Дзерассӕ. Иуылдӕр ӕй зонӕм, Нарты Дзерассӕ уыди Балоннӕ. Мӕн йӕ къаба сарӕзтон пакуытӕй. Нарты фӕткъуы куы давта, зонут ӕй иууылдӕр, уӕд ын йӕ базыр фехстой мӕ мӕнӕ тугӕйдзагӕй баззади. Чиныгы кастӕн Дзерассӕйӕн, дам, йӕ дзыккуты хай уыди сызгъӕрин иу хай. Мӕнӕй дӕр равдыстон. Я работаю в Центре реабилитации и коррекции. Работаю с особенными детьми. Это вот первая наша серьезная выставка, но не первая вообще в нашем городе, в республике, и мы выставлялись даже за ее пределами, но на такую серьезную выставку нас пригласили впервые. Наши детки с удовольствием работают в технике мягкой игрушки. Нас пригласили на выставку под темой «Гороскоп». Мы долго думали, что сделать. Вот у нас есть дракончики, символ года. Но мишки получились случайно. Январь, февраль, март, апрель и так далее. Почти все они похожи друг на друга. Ну, у каждого свой характер. Наши дети с удовольствием работают в мастерской, но не всех, конечно, все так хорошо получается. Ну, без контроля, без надзора, все это не так. Вы видите, что даже не каждый взрослый может сделать такую игрушку, а у нас все получается. Но если вы спросите, вот если взять среднестатистического особенного ребенка, сможет ли он сделать такую игрушку? Я скажу нет. Но если мы делаем все это вместе, одна девочка делает одну ручку, другая другую, подбираем ткани. Кто не может, просто ищет пуговки, чтобы скрепить ручки. Они у нас все шевелятся. И вот так вот получается вот такая красота. Ацы аз ма нӕм архайынц ноджыдӕр Хуссар Ирӕй. Фарон афтӕ рауадис, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим Боташы фырты хъӕппӕрисӕй ӕвдыст ӕрцыдис нӕ равдыст Хуссар Иры. Дзы мӕхӕдӕг дӕр архайдтон. Уыдон махӕн ахӕм кад скодтой, ахӕм бӕрзонд аккаг ын скодтой ацы равдыстӕн, ӕмӕ стыр диссаг, 9000-ӕй йӕм фылдӕр бацыдис, уый фӕстӕ нын загътой, цалдӕр мӕйы фӕцис уыцы равдыст. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый тыххӕй мӕнӕ куклаты дӕсны чи кӕны, уыдонӕй Таутиат Аз ӕмӕ Дзиуаты Земфирен Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ сын радтой, иннӕ архайджытӕн радтой кады гӕххӕттытӕ. Ӕмӕ ма уымӕй хуыздӕр цы у? Фӕндит мӕ, мӕнӕ Ирыстоны хицауад дӕр куы ркӕсиккой, кӕмӕй аразгӕ уый, ӕмӕ Аз ӕмӕ йе мбӕлттӕн аккаг аргъ куы скӕниккой, ӕмӕ сын мах дӕр сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ куы раттиккам, уӕд мӕм уый хорз кӕсы. Мӕ ном у Бурдзинты Зӕлинӕ, кусын ахуыргӕнӕгӕй скъолайы. Ацы равдысты мӕ фӕндыдис рагӕй дӕр бацархайын, мӕ нӕ къухы нӕ бафтыди, кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ мын мӕ бӕллиц сыххӕст кодта мӕ чызг Камила. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди, ахӕм диссаг куклатӕ федтон фыццаг хатт. Бацӕттӕ кодтам мӕ равдыстам дыууӕ хуызы куыст, современный стиль, стӕй националон куклатӕ текстилӕй. Тынг мӕ зӕрдӕ дарын иннӕ равдыстмӕ, мӕхи куклатӕ дӕр кӕй ӕрбахӕсдзынӕн, уый. Ӕрвылаз мӕхӕдӕг дӕр равдыстмӕ ӕнӕмӕнгӕй бацӕттӕ кӕн. Иу куыст куы уа, уӕддӕр хъуамӕ уа ног куыст. Афтӕ куы нӕ рауайа ӕмӕ иннӕтӕй домын, мӕхӕдӕг та ӕгуыстӕй бадын, зӕгъгӕ, мӕ ацы аз бацӕттӕ кодтам. Мӕнӕ ахӕм уӕздан рӕсугъд чызг, морӕхуыз разгомы мӕ мӕнӕ ахӕм нывӕфтыдимӕ. Ай хуыйны индийская канитель. Мӕ йыл рӕсӕгӕй тынг бирӕ куыст уыди, фӕлӕ йӕ ма равдисон адӕмӕн, уый мӕ цӕст нӕ бауарзта. Ацы аз ма мӕ куыстытӕм бафтыди дыууӕ ног куысты. Уый у алайнаг ӕфсӕддон нӕлгоймаг ӕмӕ алайнаг ӕфсӕддон сылгоймаг. Ногӕй ма ацы аз равдысты равӕрдтон мӕнӕ ацы гыкъына дӕр. Сызгъӕрин нывӕфтыдимӕ, сырх разгомы, гуырвидауц, мӕмӕ гӕсгӕ йӕхи бынат ссардта. Рӕсугъд монстимӕ ацӕуӕм ацы равдыстӕй. Сӕрмагондӕй мӕ фӕфӕнды фенын ӕмӕ ӕркӕсын, цы ног, цымыдисаг гыкъынатӕ та нын барӕвдз кодтой Таутиаты Азӕ, Ӕгайты Фатимӕ, се рыгон ӕмкусджытӕ. Кӕсӕм ӕмӕ нӕм уазджытӕ дӕр тынг бирӕ ис. Мӕнӕн ӕхсызгон у, Кӕцы равдыст ахӕм ахсджиаг кӕй ссис нӕ республикӕйы культурон царды, уый. Фылдӕр гыкъынаты уарзынц ӕмӕ сӕ нысан у сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ кӕсӕм, не ппӕты зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕнынц, уӕлдайдӕр нӕхи национ гыкъынатӕй, къухӕй конд фосы хъарм ӕрмдзӕф кӕм бацыдис, цӕгӕйдӕр удыгӕстӕ сты, йе рхӕхӕм ӕнкъарӕнтӕ адӕймагмӕ фӕзыны. Цымыдисаг сты ӕнӕмӕнг, стӕй тынг аив сты, тынг лыстӕг куыст сыл цӕуы, ӕмӕ уый у ӕвдисӕн алы архайӕгӕн дӕр йӕ дӕсныйадыл. На этой выставке мы принимаем участие впервые. Нас очень радостно и так гостеприимно позвали на нее, и я не могла отказаться, потому что это было безумно приятно, что среди профессионалов, кукольников мы, любители и начинающие, будем выставляться. А это мои замечательные ученики, мои друзья, помощники, которые меня вдохновляют на эту работу, зажигают меня на новые подвиги. Если бы не их усилия, их талант, их возможности, я бы не смогла с ними создать такие работы. Все зависит от самого ребенка, от его желания, от его стержня, от силы, духа и воли. Потому что каждая кукла занимает немалое количество времени. Во время школы неудобно постоянно одним и тем же заниматься. Поэтому в течение 1,5 лет они вели работу над созданием своих кукол. Тематика представлена разная. По нартскому эпосу. Это очень сложная тематика. Не все дети берутся за эту тематику. Кому-то она не знакома, она очень глубинная и сакральная. К ней нужно много прочитать литературы, изучить эту тему, чтобы добиться вот такого результата. Поэтому трое моих учениц, Амина Туаева, Арина Туаева и Агунда Тотиева, взялись за эту сложную тему. 2,5 месяца ушло только на разработку эскизов. Много положено и сил, и труда, и слез девичьих. Поэтому такой получился результат. Мне очень приятно сейчас держать диплом участника этой выставки. Я ощутила очень много эмоций. В основном все положительные. Мы с нашим коллективом очень обрадовались, потому что мы можем показать наше творение всем жителям Осетии. На эту выставку я представила свою работу «Яблоню нартов». Я хотела передать символику нартов, но при этом добавить свое видение, так, чтобы я не выходила из канонов. Идея заключалась в том, что Дзераса, хотя украсть яблоко, попадала в клетку, и в нее стреляет Ахшартак. Работа была долгая, я ее делала 4 месяца. Было очень интересно, это первый мой опыт работы с материалами, в принципе, создание куклы я делала первый раз. Было очень много эскизов, очень много задумок, но я сумела все соединить. Работа понравилась жителям Осетии, все подходили, спрашивали, какой процесс был, как я это делала. Было очень приятно. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныгы ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ се ппӕтӕн дӕр. Абон чи равӕрдтой сӕ куыстытӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз сӕ фылдӕрӕн сӕ куыстытӕ зонын. Сӕ иу у Азы Таутиаты, иннӕ Иракъы Хъаныхъуаты, Хетӕгкаты Бела ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Джиоты Зифа. Уыдон нӕм уыдысты Хуссар Ирыстоны, уыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мӕ уым дӕр равӕрдтой сӕ куыст ӕмӕ ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ нӕм ӕппӕтӕй равӕрдтой сӕ куыстытӕ 14 мастеры. Ӕмӕ мах махӕн равдыст никуы уыдис Хуссар Иры. Мӕ уый уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр къахсӕв махырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ адӕм кӕй базыдтой аст чызджытӕн сӕ дӕсныйад уый та уыдис стыр хъуыддаг нӕ Хуссар Ирыстонӕн. Фыццаг бон нӕм уыди, ӕвӕццӕгӕн, мин мӕрдӕгӕй фылдӕр адӕм. Уыдон уыдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уыдон уыдысты кӕстӕр фӕлтӕр дӕр, кӕдон нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сомбон акӕной ацы фӕндагыл. Уыдис нӕм уазджытӕ дӕр Уырысӕй, Сӕгатӕй. Мӕ стӕй иннӕ бонты дӕр нӕм уыдис тынг бирӕ уазджытӕ. Мӕ усы равдыст иуылдӕр банымадтой уникалон равдыстыл. Мӕ джи ахӕм экспонаттӕ, кӕдон афтӕ сӕм лӕг кӕсын байдайы ӕмӕ дисы бахауы. Махмӕ уыдис уазджытӕ Никарагуайӕ дӕр, Венесуэлӕйӕ дӕр ма. Венесуэлӕйы посол, Никарагуайы посол, уыдон ма ахӕм ӕрцыди хъуыды, цӕмӕй чызджытӕ фенын кӕной сӕ куысттӕ Мӕскуыйы дӕр, сӕ посольствоты дӕр. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕгӕдӕр стыр хъуыддаг. Мӕн фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын Азайӕн. Уый тыххӕй мӕ Аза балӕвар кодта ӕрмӕст университетӕн нӕ, ӕрмӕст нӕ музейӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстонӕн балӕвар кодта йӕ куыстытӕй ахсджиагдӕр, аппджындӕр сӕ иу. Уый у Сланты Гахайы хуыз. Сланты Гаха райгуырди Хуссар Ирыстоны Брытъаты хъӕуы. Брытъаты фӕсардис, стӕй уырдыгӕй ралыгъди Ногирмӕ ӕмӕ иу Гахамӕ сыдысты зондагур, цӕмӕй сын Гаха бамбарын кӕна ӕвзӕрмӕ хорз, фӕлӕ ма-иу Гахамӕ сыдысты, цӕмӕй-иу тӕрхон дӕр ракӕна. Ӕмӕ ерын йӕ бынат кӕй ссардта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты нӕ музейы, уый дӕр у стыр хъуыддаг. Азы лӕвар бакодта махӕн Хуссар Ирыстонӕн, уымӕн аргъ нӕй. На этой выставке я участвую уже второй год. В прошлом году я представила только одну куклу. Это была невеста Адела. На тот момент единственная кукла. В этом году я участвую шестью куклами, четыре из которых это поэты, писатели. Поэт с невероятно сложной судьбой Марина Цветаева и Анна Ахматова. Классик русской литературы Лев Николаевич Толстой. Коста Хитагуров и его муза Анна Цаликова. Почему интерес именно к историческим персонажам? К примеру, Марина Цветаева, мне нравится ее творчество, и она мне очень близка по духу. Очень нравится заниматься этой деятельностью, море вдохновения. Это увлечение для меня на долгие годы. И надеюсь в последующем радовать вас своими работами. Афӕдзы размӕ ӕз райдыдтон кусын Мариинаг театры. Мӕ уым фембӕлдыстӕм Таутиаты Азӕимӕ. Мӕ мӕ базонгӕ кодта, гыккынаты куыд хъӕуы кӕнын, уыимӕ. Цалдӕр азы нывӕдтӕмӕ ницы кодтон. Ивгъуыд равдысты ӕрбацыдтӕн мӕ куы федтон ацы диссаджы гыккынатӕ, уӕд мӕхи дӕр бафӕндыди. Фӕхӕлӕг кодтон, мӕ зӕгъын, фенон, рауайдзӕн мӕ ӕви нӕ рауайдзӕн. Мӕ райдыдтон сабыргай кӕнын мӕ куклатӕ. Мӕ фыццаг кукла у Скорпион, уый тыххӕй мӕ равдысты темӕ у гороскоп. Бирӕ тох кодтон йемӕ, кӕмдӕр мын сӕтгӕ кодта, кӕмдӕр мын цыдӕр нӕ уади. Мӕ мын фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын Азӕйӕн. Уый тыххӕй ма мын тынг баххуыс кодта, кӕм ныхасӕй, кӕм материалӕй. Уый мын ныфс куы нӕ радтаид, уӕд чи зоны, мӕ кукла дӕр нӕ рауадаид. Мӕ мын абон тынг ӕхсызгон у, ацы равдысты кӕй у, уый. Уый тыххӕй ма чи 10 азы кӕны куклатӕ, чи 15 азы. Уыдоны куклатӕм кӕсгӕ мӕн ноджыдӕр фылдӕр бафӕндыди базонын ног техникӕтӕ, ног материалтӕ. Мӕ йын тынг стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Бирӕ адӕм мӕ куыстытӕм чи зоны, уыдон тынг дисы бафтыдысты, ахӕм куыстытӕ куы никуы кодтай, уӕд дыл цы рцыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фӕфӕнды уӕддӕр равдыстмӕ адӕймаг куы рбацӕуа, уӕд тызмӕг куыстыты дӕр бирӕйы, уӕздан куыстыты дӕр бирӕйы, фӕлӕ хъӕлдзӕгдзинадыл чи фтауы, ахӕм куыстыты дӕр равдысты хъӕуы. Мӕ мӕ бафӕндыди мӕнӕ ахӕм хуызы равдисын. Хъӕлдзӕг сылгоймаг йӕхи театрмӕ чи цӕттӕ кӕны, мӕ цыдӕр цымыдисагмӕ бакӕсдзӕни, ахӕм хуызы йӕ сарӕзтон. Ацы куыстытӕ сты нӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ гороскоп, зӕгъгӕ, гороскоп Телец, мӕ мӕ цӕстӕй йӕ ӕз уынын ахӕмӕй. Тызмӕг, хъӕбатыр ӕмӕ хиуылхӕцгӕ. Мӕнӕ хай та у Овен гороскопмӕ гӕсгӕ, мӕ-иу кӕд мӕнӕ уырыс куыд фӕдзурынц, волк в овечьей шкуре, зӕгъгӕ, ӕз та йӕ федтон ӕндӕр хуызы. Овен в волчьей шкуре, зӕгъгӕ, цӕмӕндӕр ӕй ахӕм хуызы федтон. Гороскопы темӕ мӕ хъуыды уыдис, ӕмӕ афтӕ цӕмӕй ма рауайа, халон, дам, зиу ракодта ӕмӕ йӕхӕдӕг хох цъуппыл сбадти, афтӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр бацархайдтон ацы дыууӕ куыстыл. Ацы равдысты фыццаг хатт нӕ дӕн. Фарон мах Нарты кадджыты аз куы расидтыстӕм, уӕд Таутиаты Азӕ ӕмӕ йе мбӕлттимӕ уыдысты фыццагтӕ, чи нын бацархайдта ӕмӕ Нарты кадджыты сюжетыл чи скодта сӕ гыкъынатӕ, мӕ уый уыд уӕлдай ӕхсызгон. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц сӕ курдиатӕй, сӕ дӕсныйадӕй, сӕ алыварс рымбырд кодтой иннӕ республикӕйы ӕрмдӕсныты дӕр. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы равдыст кӕны парахатдӕр, уымӕн ӕмӕ алчидӕр рӕсугъддзинадмӕ тырны. Афтӕ нӕм фӕкӕсы, ӕмӕ гыкъынатӕ ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕры хъазӕнтӕ сты. Фӕлӕ куы акӕсай ацы мадзалмӕ, уӕд хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй се ппӕт дӕр уыцы зӕрдиаг ӕргом дарынц ацы равдыстмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый у уӕлдай хъӕугӕ, уымӕн ӕмӕ адӕмы бӕттынц нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттыл дӕр, уымӕн ӕмӕ рагзаманты дӕр гыкъынатӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыдысты тынг вазыгджын. Ӕмӕ иннӕ адӕмты культурӕимӕ дӕр нӕ зонгӕ кӕнынц. Ӕгайтдӕр ма нӕ республикӕйы ахӕм равдыст цӕуы, ӕмӕ сын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм, ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ сын бантысӕд ӕмӕ сӕ тӕмӕнкалгӕ аивадӕй дунейы адӕмы зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕной, ахӕм амонд уӕд. Цӕмӕй ацы равдыст ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы фӕрӕзтӕ. Мӕ уыцы фӕрӕзтӕй кӕдфӕнды дӕр баххуыс кӕны Мӕрзойты Тамерлан. Ахӕм мадзӕлттӕ скодта ӕмӕ кӕм кусой, кӕм архайой, стӕй сӕ цы фӕхъӕуы, уымӕй сӕм йе вӕхс кӕдфӕнды дӕр бадары. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъын, фылдӕр ма йын бантысӕд, Хуыцау ын фылдӕр раттӕд.